Welwch chi pa mor bert oedd y canopi yn fanna, wrth i'r haul befrio trwy'r dail. Maen nhw'n newid lliw os dwi'n symud y tuag at yr haul. Welwch chi fa? A dych chi'n gweld y patrymau o fewn y dail. A be o'n i'n meddwl falle ar ôl mynd nôl a cwbl o ddail hefo fi i gael syniadau o sut sy'n ni'n llael greu hwnna gyda paint. Dych chi eisiau trio le? Go on de, diolch. Nawn ni gael go. Ar ôl gweld yr olygfa bert iawn o'r dail a'r haul yn dod trwy canopi, dwi am ail greu hwnna mewn peintiad a paratoi'r offer nawr te. Be sy'n angen yna ni? Gwahanol fath o brwsys paint. Dwi wedi dod â 1 neu 2 ddeilen bach i gael lliw a gwead o ffurf y goeden nath ni weld ar dail. Brwsh mawr a wedyn gwahanol fath o baint. Rhan fwy o'n lliwiau gwyrdd, chydig bach o felyn fan hyn. Wedi gymysgu'r paint, pensiliau lliw. A wedyn, dyn ni'n mynd i iwsio glid Copydex, achos mae hwn yn gwrthsefyll dŵr. Gech chi weld beth sy'n digwydd mewn munud pam dyn ni'n defnyddio fo. Reit, chi'n barod? A dwi am osod y glid yn y canol achos oedd yr haul yn pefrio trwy yn fanadoedd. Felly dwi'n mynd i osod allan mewn ffurf fel sy'n plydra'r haul yn dod o'r canol. A wneud hwn reit fras yn sydyn. A oedd y plydryn ymestyn lawr i lawr o goedwig, felly dwi'n mynd i wneud llawr o goedwig le dwi'n sefyll fel petai fan hyn. Mae hwn yn cymryd tua 5 munud i fynd yn sych. Felly tra bod hwnna'n digwydd, dwi'n mynd i baratoi'r paint nawr. Estyn hwn, y palet, a dwi'n mynd i estyn rhoi lliwiau yn fan hyn. Felly gwyrdd, tywyll, gwyrdd gola, a dwi am gael gwyrdd canolig hefyd o ryw yna ni. Hwna. A wedyn, dwi am edrych yn arbennig ar ffurf y siap y dail. Felly dwi'n mynd i gwneud rhai sy'n mynd i esgus bod nhw'n eitha agos at yr blaen. Felly cymysgu'r gwyrdd, bach o ddŵr. A dwi'n mynd i osod rheina fel petai nhw'n reit agos at le o'n i'n sefyll. A wrth agosau nhw, maen nhw'n dywyllach wrth iddyn nhw fynd yn agos i'r canopi, a nhw'n o leiach yn doen. Felly mae hwn yn reit dywyll. Dwi jyst yn mynd i wneud hyn ar ei benne. A beth chi'n gwneud gyda pensiliau lliw, tra bod e'n lib, ydy gwneud yr weithien yna, oedd yn rhedeg trwyddo fo. Os chi'n gweld o fan hyn, os na i edrych ar y weithien, maen nhw yn mynd am i fyny fel nad ydyn. Felly, yn fras, a maen nhw'n ymuno ar yr ochr arall fel yna. Dwi eisiau gadael hwnna i sychu, ond dwi'n mynd i wneud yr amlinelliad hefyd. Gadael y paint i sychu chydig bach, a mae'r glid Copydex ma'n nathon ni roi lawr reit yn y cychwyn wedi cychwyn sychu. Felly dwi am ddangos chi be ydych chi'n gallu gwneud efo hwnnw wan. Rhwbio'ch bys yn erbyn a beth sy'n digwydd ydy mae'n codi i fyny a datgelu y papur gwyn oedd oddi tan o. Ac ar ôl tynnu'r glid i ffwrdd, mae'r peintiad yn edrych yn fywiog a'r haul yn tywynnu trwy'r canghennau a'r dail. A gobeithio gewch chi hwyl arni yn creu peintiadau brysiog a llawn egni. A mwynhau mynd am dro yn y goedwig ar yr un pryd a gweld be mae natur yn gallu cynnig.